Маршалла ду шуьга! Вай дӀахьур ю рогӀера урок. ХӀокху урокан тема ю билгалдош морфологически къастор. Ткъа хӀун ду теша морфологи бохург? ДагадогӀий шуна? Морфологи — иза къамелан дакъош, церан грамматически билгалонаш Ӏамош долу меттан Ӏилман дакъа ду. ЦӀердош Ӏамийна девлча, вайна евзина цуьнан морфологически къасторан кеп. Муьлхха а къамелан дакъа морфологически къастош билгалъяха еза цуьнан коьрта билгалонаш. Билгалдеш морфологически къасторан кеп иштта хир ю. Хьалхара, муьлха къамелан дакъа ду. ШолгӀа, юьхьанцара кеп. КхоалгӀа, тайпа. ДоьалгӀа, дарж. ПхоалгӀа, дожар. ЯлхалгӀа, терахь. ВорхӀалгӀа, лааме ду я лаамаза ду. БархӀалгӀа, легар. ИссалгӀа, муьлхачу хаттарна жоп ло. ИтталгӀа, муьлхачу дашах дозуш ду. ТӀаьххьара, синтаксически маьӀна я предложени муьлха меже хуьлийла лела. Ткъа хӀинца оцу кепах пайда а оьцуш, вай Ӏамор ду билгалдешнаш морфологически талла. Хазачу гӀиллакхо лайх эла вина, вочу амало элах лай вина. ХӀокху кицанера цхьа билгалдош схьаяздийр ду вай, цуьнца долчу цӀердашца цхьаьна. Хазачу гӀиллакхо. Хьовсур ду вай, хӀара билгалдош морфологически къасто. Хазачу. Иза билгалдош ду. Цуьнан юьхьанцара кеп хаза. Тайпа мухаллин билгалдош. Дарж юьхьанцара ду. Дожар дийриг. Терахь цхьаллин ду. Лааме я лаамаза? Лаамаза ду. Легар хьалхара легар ду. Муьлхачу хаттарна жоп ло? Мухачу. Муьлхачу дашах дозуш ду? ГӀиллакхо. Синтаксически маьӀна ду, предложенехь къастам бу. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, хӀокху кицанашкарчу билгалдешний бийр бу вай морфологически къастам. Тидам тӀебахийта беза вай, ялийначу кепехь йолу ерриге а билгалонаш массо а билгалдешний ца хилар. Цундела йоцурш юкъа а юьтуш, билгалдешнаш морфологически къастор дӀахьур ду вай. Масала, воккхачуьнга ладоьгӀнарг дохко ца ваьлла. Нехан динар хотталахь вус. Хьалхарчу предложенехь билгалдош воккхачуьнга. Юьхьанцара кеп воккха. Мухаллин тайпа ду. Дарж юьхьанцара ду. Меттигниг дожарехь ду. Терахь цхьаллин ду. Лааме билгалдош ду. ШолгӀачу легар чу догӀу. Хьаьнга бохучу хаттарна жоп ло. Предложенехь лач кхачам бу. ШолгӀа предложенехь нехан билгалдош ду. Нехан доладерзор доланиг дожарехь ду. Дукхаллин терахь лаамаза ду. Хьенан бохучу хаттарна жоп ло. Дозуш ду динар бохучу дашах. Предложенехь къастам бу. ХӀинца шаьш хьовсуш дика хир ду шу билгалдош морфологически къасто. Предложени иштта хир ю. ХӀокху урокехь вай тӀечӀагӀдина билгалдеш морфологически билгалонех долу хаарш. ХӀокху предложенера схьаязде лаамаза билгалдош. Морфологически къастам бе оцу билгалдашна. ТӀедиллар нийса кхочушдинехь, иштта хила деза. Морфологически билгалдош ду. Хотталург дожарехь, дукхаллин терахьехь, лаамаза, муьлха бохучу хаттарна жоп ло, билгалонех бохучу дашах дозуш ду, тӀеэцна билгалдош ду, синтаксически маьӀна къастам. ХӀун Ӏеми вайна хӀокху урокехь? Вайна Ӏеми билгалдош морфологически къасто а, талла а. ЦӀахь бан болх лур бу ас шуна. Далочу дийцар тӀера билгалдешнаш морфологически таллам бе. Хаза гӀиллакх. Жима бер карахь къона нана хилла йогӀуш. Исмайлин Дуда а гина, бер охьа а диллина, юьстах яьлла иза. Дудас бер схьа а эцна, тӀекхайкхина цуьнга. И бер кӀант вуй хиъна, цунна юххе тапча а, ахча а диллина. Воккха а хилла, цу кӀантана зуда ялийча, верта а, герз а, кхидолу совгӀаташ а дохьуш, той ловзар дӀадерзича, цу кӀантан цӀийнан нана Дудина тӀеялийна марнанас. Кху тӀехь вай урок чекхйолу. Ӏадика йойла шун. Марша Ӏойла.